Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 19, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Taingen lamzin an zawh ngam hrih lo. Ralhrang lawng an kap alh. Ralhrang pakua an thi ih 20 in hriamhma an tuar. Ralhrang ih bom thlak hrimmi ah mipi menmen mi 22 an thi. Ralkaih pali an thlah sal. In do sal a si ahcun USA le Israel cu nasa tein kan thungrul ding, tiah Iran in a hro timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Taingen lamzin an zawh ngam hrih lo. Chin ramkulh Tidim peng Taingen lamzin cu July ni 17 ihsi thokin CDF, CDM Sizin in mipi nan zawh thei zo tiin thu an suah zo nain Khaikam khuapi honlan zawng Taingen lamzin tluan ah ralhrang pawl in kem tuah in ṭanhmun an khuar lai ruangah mipi pawl in lamzin an zawh ngam hrih lo, tiah Kali um pawl in an sim. Khaikam check gate ihsi cun lamzin an khar lo, asinain Taingen lam feh an awi lo. Chin ralkap lam cun lamzin an ong zo nain ralhrang lam in lamzin an khar lala sal. Taingen lamzin siar lo, lamzin dang hmuahhmuah cu kharmi an nei lo, tiah Kali um mi pakhat cun a sim. Atu vekin ralhrang lam in Taingen zin an kharnak cu Khaikam khuapi ihsin Laitlang hong sauhnak peng nga tiang hrawngah ralhrang pawl in ṭanhmun an khuar ih kem an neih ruangah a si men thei, tiah khualtlawng veivak mi pakhat cun a sim. Manisun ah mithi ruang pakhat Tidim ih hon phurhtu ding pawl in an tonmi rori a si. Gate kiltu pawl hnenah Taingen zin zawh an dil rero nain ralhrang gate pawl in feh kan lo awi ih pakhatkhat nan tong pang a si le a poi tuk ding an ti ih feh an awi lo lawlaw. Curuangah a hlan ih an helnak Pingpi lamzin ihsin harsa takin Tidim ah ruang an hon phur, tiah an sungte pawl in an sim. Ralhrang pawl in Kali Phunsang tlawng hmai ih Sitmai check gate ihsin khualtlawng veivak pawl nasa tein an rak check ih motorcycle pawl khal laisin telin kim lo pakhatkhat an hmuh cun 30,000 tlun caw an kuanter, tiah Kali um pawl in an sim. Kali Khaikam Taingen lamzin cu kan dung May ni 19 ihsin ralhrang pawl in Chinram an hon pan ruangah Khaikam palik kem ihsin Laitlang sautu ding mawtaw zaten an rak kham thluh. CDF, CDM Sizin khal in May ni 20 ihsin Taingen zin an khar ve ih July ni 17 ahcun lamzin an on sal thu mipi an theihter nain ralhrang pawl in lamzin an khar lala ruangah thla hnih zikte tiang an zawh thei lonak a si. Ralhrang lawng an kap alh. Sakai ramṭhen Chindwin tiva tluan in hong sautu ralhrang lawng rual pawl cu tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak do ih ralhrang lawng pakhat an kap alh, tiah CSRAF ṭuanvo neitu in a sim. July ni 16 ah khan Chindwin tiva tluan in hong sautu ralhrang lawng rual pawl cu tualsung hriamkai pawl in tiva tluan hmun pakhat ihsin an rak domi a si. Hi do awknak ah ralhrang pawl khal mithi an um nain a zat an fiah thei hrih lo ih ralhrang lawng pakhat cu an kah kangsak thei. Chindwin tiva tluan in hong sautu ralhrang lawng rual pawl cu kanmah CSRAF le kan ṭuanpi pawl in kan rak domi a si. Do awknak ah ralhrang lam mithi an tam men thei. A zat kan thei hrih lo ih kannih lam cu kan him, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Himi Chindwin tiva tluan in hong sautu ralhrang lawng rual pawl hi Sakai ramṭhen Monywa khuapi ihsin July ni 14 in hong pok an si ih July ni 17 zingah Minkin peng Ṭawngphiu le Panset khua Biusawṭhi kem pawl ah an hong thleng zo, tiah PDF palai cun a sim. Ralkap lawng le thilri pawl phurtu lawng 26 pawl cu Monywa khuapi a lungmin dong lawng colh hmun ihsin an hong pok ve ten tualsung hriamkai pawl ih rak do tong lo dingin jet fighter, Y-12 vanzam, helicopter, howitzer ralthuampi le 80 mm ralthuampi pawl hmangin tiva kap tluan an kahsak ciamco. Kani peng Chindwin tiva kap ih um Muhngaw khua le Ngiaungpinwan khua ah ralhrang pawl ih kahmi ralthuampi a tla ih Muhngaw khua ah inn pakhat a siat. Ngiaungpinwan khua ah phungki pakhat in hriamhma a ngah. An fehnak tiva kap tluan ih khuate pawl ah an duhduh in an kap. Kani peng sungah cun Y-12 vanzam le paramotor pahnih hmangin bom an thlak. Cun Kani khuapi ihsi khal in drone an rak thlah, tiah KLG PDF ṭuanvo neitu in a sim. Ralkap Kawngsil hin Kani khuapi sungih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl hrang ralthuam ei in le minung an rak bet. Kani peng sung an luh lai ah khan tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak do ih ralhrang pahnih an thi. Asinain Mingkin peng sung an thlen hnu cu do awknak um hrih lo. Ralhrang lawng pawl hin lilawn tlang ding thir pawl khal tampi an rak phur ih tui an sah rero laimi Humalin khuapi le Naka ram pehtlaih awknak lilawn hrang ding a si men thei, tiah PDF hotupa cun a sim. Monywa ihsin Chindwin tiva tluan an hon hrawh vivo asile Monywa, Butalin, Kani, Minkin, Kaliwa, Mawlai, Phawngpin, Humalin, Khanti peng pawl ah an hong thleng ding. Ralkap Kawngsil hin tidai a tam caan lawngah lawng an hmang thei ih ralhrang kem le Biusawṭhi kem pawl hrang ralthuam le rasin an phurh ṭheu. Cun ralhrang le Biusawṭhi pawl in mipi hnen ihsin thilri an lonmi pawl an phur tlung sal ṭheu. Ralhrang pakua an thi ih 20 in hriamhma an tuar. Mon ramkulh Tathung pengkulh KNU Brigade 1 hmunram ih KNLA, KNDO ṭangrual pawl le ralkap kawngsil pawl karlak June thla sung do awknak pawl ah ralhrang lam minung pakua an thi ih minung 20 in hriamhma an tuar, tiah KNU Tathung pengkulh in thu an suah. June ni 2 ihsin ni 27 tiang kap hnih do awknak ṭum 13 a suak ih tualsung hriamkai pawl lam in bawhthup phun, hmaisuak bom le bom puah in an rak domi a si. Do awknak pawl ah tualsung hriamkai lam in bawhthup phun in ṭum sarih, hmaisuak bom in ṭum hnih le bom puah in ṭum li an rak do ih ralhrang pakua an thih tlunah ralhrang 20 in hriamhma an tuar ih ralhrang mawṭaw panga khal an bomsiat. Hi do awknak pawl ah tualsung hriamkai lam cu mithi le hriamhma ngah an um lo, tiah KNU in an sim. Do awknak suah lai ah ralhrang pawl in Tathung pengkulh sung ih khua panga lenglo ah ralthuampi hmangin vei 11 an kap hrim ih mipi menmen mi pakhat a thi. Mi pasarih in hriamhma an tuar ih phungki tlawng telin inn 12 a siat. Hitivekin ralkap kawngsil in mipi umnak pawl ah ralthuampi an kah men ruangah mipi an lungphang tuk ih hna khal ṭuan ngam loin harsatnak thuah hnih thuah thum an tong. Kan dung May thla sung khalah ralkap kawngsil in KNU Brigade 1 hmunram ah vanzam le ralthuampi an kap hrim ih mipi menmen mi pathum an thi. Khuasung inn khal 57 an bomsiat, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang ih bom thlak hrimmi ah mipi menmen mi 22 an thi. Sakai ramṭhen Watlet peng Irrawaddy tiva kap tluan ih um Siakuai khua, Ngabat Chawng khua le Yilemaw khua ti pawl ah ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi ralkap sungtel pakhat telin mipi menmen mi 22 an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. July ni 17 zanlam nazi 5 luan hrawngah ralkap kawngsil in Y-12 vanzam thawn Ngabat Chawng khua ah bom 18, Yilemaw khua ah bom panga hrawng le Siakuai khua ah bom pasarih tiin bom 30 lenglo an thlak. Siakuai khua ih lawng colh hmun le phungki tlawng pawl ah bom an run thlak. Ngabat Chawng khua khalah phungki tlawng le khualu lamah bom a tla. A zaten bom 30 lenglo a kim ding. Ralhrang in bom an thlaknak khua kiangkap khalah do awknak zianghman um lo nain Manli ihsin Irrawaddy tiva ah ralhrang lawng pawl an hong so ruangah tiva kap tluan ih um khua pawl bom thlak hrim an si. Ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ruangah Ngabat Chawng khua ah nauhak pakhat telin minung 12, Siakuai khua ah nauhak pakhat telin minung pakua, Yilemaw khua ah mipi ralkap sungtel pakhat tiin mipi menmen mi 22 an thi ih mithi umzat an zingzoi bet rero lai. Cuih tlunah khua pathum ihsin mipi menmen 50 lenglo in hriamhma an tuar ih inn 20 lenglo a siat. Atu vekin ralhrang in bom an thlak hrim ciamco ruangah inn khi 80 ihsin 400 hrawng an umnak Ngabat Chawng khua, Siakuai khua, Yilemaw khua, Yikamu khua, Yuatit khua, Yipusik khua, Titsing khua, Kuci khua le Tepinsik khua ihsin tualsung mipi 5000 hrawng raltlan in an um ih July ni 18 tiang khua an tlung ngam hrih lo, tiah buaipitu pawl in an sim. Ralkaih pali an thlah sal. Sakai ramṭhen Pale peng Kandong palik kem mipi ralkap pawl in an do lai an kaih ngami ralhrang pakhat a thi ih a dang pali an thlah sal, tiah PLA in thu an suah. July ni 11 ah khan Kandong palik camp an do lai ih an kai ngahmi Khamaya 36 Battalion ihsin ralkap nauta Ye Caw Caw, Khamaya 255 Battalion ihsin ralkap nauta Ni Ṭhet Lin, Shan ramkulh thlanglam Cawti khuapi palik camp ihsin palik warrant officer Sing Ku Ku Caw le Khalaya 50 Battalion ihsin ralkap nauta Ṭhun Mi Ei pawl cu mipi ralkap pawl in an thlahsalmi an si. An thlahsalmi pawl ah ralkap nauta Ni Ṭhet Lin cu kum 15 lawng a si lai ih Yangon khuapi ah thil a zuar lai ralhrang pawl in a duh lo na cingin an kaimi a si. Ralkap Kawngsil hin ralkap an tlaksam tuk ruangah kum kim lo pawl tiang pawṭa an suai ih an duh lo na cingin ralkap ah an luhter. PLA cun ralram ih an kaimi pawl cu ṭhaten an tuamhlawm sak ih leitlun ralkap dan vekin ṭhaten an zohkhen. Hriamtuar pawl khal ṭhaten an tuamhlawm sak ih an harhdamnak lam khal theitawkin an zoh nain Kandong palik camp an lak ṭum ih an kai ngahmi ralhrang pawl lak ihsin ralkap nauta Suda cu an kai lai ah a dam lo ciamco ih a thi, tiah PLA cun an thusuahmi sungah an tarlang. In do sal a si ahcun USA le Israel cu nasa tein kan thungrul ding, tiah Iran in a hro. Nuclear tuah lo dingin an nor rero lai ah Iran ram hruaitu Ayatollah Khamenei cun USA le Israel in in do sal a si ahcun a nasa thei bikin kan thungrul ding, tiah ralrinnak pe. Iran in Qatar ram ih um USA vanralkap camp missile hmangin kan domi hi a thawknak lawng a si lai. Curuangah in do sal a si ahcun USA le a rualpi pawl cu siat reprep ko in kan thungrul ding, tiah Iran hruaitu cun a sim. Nitlaknak lamram pawl cun nuclear thu rel tlang sal dingin an nor rero lai ih Iran hrem dingin an tawlrel lai ah Iran hruaitu in atu vekin ralrinnak a run pekmi a si. Israel in kan dung naite ih Iran nuclear tuahnak hmun le ralkap camp pawl an do ruangah Iran in nuclear tuah an tumnak cu kum 2 tiang lai a tlaiter phah ding nain missile an tuahnak cu a hnaihnok tham lo ih an tuah peh rero lai, tiah US intelligence in an sim. Iran hin missile 1500 kiangkap le a kahnak zatek 50 an nei lai ti khalin The Longwa Journal in an tarlang. US President Donald Trump cun Iran thawn biakawknak nei dingin sangka kan ong ringring nain kan manhlap lo ding, tiah a sim. Ṭhal caan a cem hlanah USA thawn an biakawknak in hmasawnnak a neih cuang lo ahcun Iran kan hrem ding, tiah nitlaknak lamram pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.